Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws hmov tshua. Yog li no twb muaj ib qho teeb meem huab noj huab haus los yog tua tib neeg ntawm no coj los piav rau peb sawv daws tau mloog ua ke ua kev lom zem los yog coj los ua kev kawm yom ceeb faj. Tân Bình, huyện Tân Hiệp, thaum sawv ntxov ntiaj teb no kuj muaj teeb meem tshwm sim yog kev ua lom yaj yeeb los yog kev huab noj huab haus tua tib neeg nrog rau cov tub ceev xwm thiab ua luam yeeb nkab ntawv ntawm thị xã Tân Nguyên, Tân Uyên, tshawb nrhiav sai li sai mus rau ntawm qhov chaw muaj teeb meem raws li tub ceev xwm ua hauj lwm mas tus tij laug Hau Hương Hoa nyob ntawm tỉnh Đồng Nai lub luag hauj lwm tsav tsheb thauj qhua los yog thauj tib neeg mus los. Hais paub tias li ntawm ib tav su tus tij laug tau txais thauj ob tug tib neeg los rau ntawm thaj tsam Mường Tân Hiệp, thị xã Tân Uyên. Lub sij hawm thaum mus txog ntu kev tsis muaj tib neeg lawm uas yog thaj tsam ntawm Tân Bình, phường Tân Hiệp, ob tug neeg no muaj lub siab phem siab tsis zoo, khwv tswv yim huab noj huab haus. Nkawd tau muab riam los hom tus tswv tsheb no caj dab thiab coj los khoo tus tswv tsheb no thiab muab 3 lab nyiaj nqa khiav mus lawm. Lub sij hawm ntawd tus tswv tsheb kuj tsis ua cas, tab sis kuj raug ib qho nqaij to tob nyob rau ntawm ib sab tes laug thiab kuj los ntshav loj heev. Lub sij hawm ntawd tub ceev xwm ntawm xã Tân Uyên twb koom tes nrog rau cov tub saib xyuas kev mus los thiab tab tom tshawb nrhiav qhov teeb meem li hais los no. Yog li no ib tsoom phooj ywg sawv daws, teeb meem huab noj huab haus los yog tua tib neeg peb ib tsoom phooj ywg sawv daws, leej twg yuav thauj qhua los yog thauj tib neeg sawv daws taug kev mus los yuav tsum ua zoo saib thiab zoo xyuas tsam ib ntsis thauj tau cov tub laib tub leej no thaum ntawd lawv muab yus huab noj huab haus kuj yog muab yus tua pov tseg kuj yog ib qho teeb meem uas kub ntxhov tshaj plaws niaj hnub tam sim no. Yog li no kuv tshawb pom li cas kuv mam muab coj los piav rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, lub sij hawm no kuv kuj yuav los muab tsab xov xwm thib ob ntawm no muaj lub npe hais tias tsov qaib sib ncaws twv nyiaj yuav nyiaj, thaum kawg raug tub ceev xwm txhom tau. Yog li no, qhov tsov qaib sib ncaws no kuj yog ib qho uas txhaum loj tshaj plaws niaj hnub tam sim no thiab. Peb tso qaib sib ncaws rau YouTube los kuj txhaum, ho koj mus saib es twv nyiaj yuav nyiaj xwb los kuj txhaum, tsis hais nyob rau yus lub teb chaws los yog lawv tso lwm lub teb chaws tuaj yus saib es yus twv nyiaj los yeej txhaum tag nrho ib tsoom phooj ywg. Yog li no, nyob rau hnub tim 25 lub 9 hlis thaum ib sij ntau ntawd, tub ceev xwm ntawm tỉnh Hậu Giang twb txhom tau thiab tshawb pom 14 leeg tab tom twv nyiaj uas yog saib qaib sib ncaws hauv YouTube los yog hauv xov tooj nyob ntawm ib lub chaw haus kas fes thaj tsam ntawm ấp Nhơn Hòa, xã Nhơn Nghĩa A, huyện Châu Thành A, tỉnh An Giang. Pab neeg raug ntes los yog raug txhom no, lawv tseem tab tom siv xov tooj saib thiab twv nyiaj uas yog lwm lub teb chaws tso qaib sib ncaws rau hauv YouTube es yus mus saib ces sawv daws los sib koom twv nyiaj seb leej twg yog tus yeej es tau pob nyiaj ntawd. Nyob rau lub sij hawm ntawd tub ceev xwm tshawb thiab saib ntawm cov tuab neeg lub cev, tub ceev xwm twb tshawb pom 15 lub xov tooj txhua yam thiab nrog rau 40 lab nyiaj Nyab Laj. Yog li no ib tsoom phooj ywg sawv daws, tso qaib sib ncaws kuj yog ib qho kub ntxhov thiab yom. Peb cov phooj ywg sawv daws, tsis hais tso rau saum YouTube los tso rau saum Facebook kuj txhaum huv tib si. Luag lwm lub teb chaws luag tso tuaj rau yus saib es yus twv nyiaj xwb los kuj txhaum tib si. Yog li no qhov no peb yuav tsum ceev faj thiab yuav tsum txhob ua li no. Saib dawb saib huv xwb yom, txhob mus twv txiaj los yog yuav nyiaj li no ua li no kuj yog ib qho tsis zoo nyob rau ntawm teb chaws Nyab Laj lawv txoj cai, kuj yog ib qho zoo kawg nkaus. Lub sij hawm no yog li ntawd tub ceev xwm los yog tsoom tub ceev xwm saib xyuas kev noj nyob mus los. Yog li no lub sij hawm no tub ceev xwm los yog lawv kuj tab tom tshawb nrhiav thiab saib qhov teeb meem uas tso qaib sib ncaws yuav nyiaj no seb muaj li cas kuv mam coj los piav rau peb sawv daws tau mloog thiab lawv yuav muab lub txim li cas rau cov uas neeg uas 14 tus neeg li hais los no lub txim li cas muaj li cas kuv mam coj los piav thiab coj los tshaj tawm rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, li kuv twb hais dhau los hais tias kev ua luam yeeb nkab ntawv kuj yog ib qho txhaum cai yom, vim rau qhov tias hauv peb teb chaws los yeej muaj tab sis muaj ib nrab neeg los yog tib neeg kuj mus ua luam los yog nrhiav sab nraum lwm lub teb chaws li teb chaws Suav coj los muag rau hauv peb teb chaws nqa los muag uas yog ib qho tsis muaj ntaub muaj ntawv, yog ib qho uas txhaum cai loj tshaj plaws nyob rau peb teb chaws Nyab Laj niaj hnub tam sim no thiab. Tub ceev xwm ntawm Kuam Neeg twb txhom tau 13,500 hnab yeeb nkab ntawv uas yog rau rau hauv hnab taj na tsoom phooj ywg na, rau rau hauv hnab tsaj, cov hnab tsaj uas loj loj na yom. Twb txais thiab nqa lwm lub teb chaws los rau hauv teb chaws Nyab Laj. Tseem tab tom nqa los xwb ces twb raug tub ceev xwm ntawm nrim teb Moov Kaiv thiab cov tub ceev xwm saib xyuas kev ua luam txhaum cai ua luam yaj yeeb nyob rau ntawm nrim teb Moov Kaiv teem Kuam Neeg. Cov tub saib xyuas twb pom ob tug txiv neej kwv ob lub hnab tsaj sab nraud los rau hauv teb chaws. Thaum tub ceev xwm kom nres thiab saib xyuas ntaub ntawv ces ob tug txiv neej no kuj muab ob lub hnab no tso pov tseg thiab dhia khiav mus lawm. Tub ceev xwm kuj tshawb nrhiav ib thaj tsam ntawm ntawd kuj nrhiav pom peb lub hnab ntxiv uas yog hnab tsaj. Muab saib, muab zais rau hauv cov hav zoov los yog cov hav khaub yom. Raws li saib mas nyob rau hauv ib lub hnab tsaj hauv mas muaj 3,000 ntawv uas yeeb nkab ntawv. Tab sis mas nyob rau hauv ib lub phav ntawv uas yeeb nkab ntawv ntawd mas muaj li ntawm 50 kais, 50 kais no yog 50 uas, 50 kais yeeb nkab ntawv no yom, kuj tsis tau paub piav thiab mas kuj hais tias 50 kais raws li lus Nyab Laj yom, 50 kais no ces muaj lub npe hais tias Lotus, lub npe cov yeeb nkab ntawv mas Lotus no na. Tag nrho mas yog 13,500 hnab no na. 13,500 kais na yom, kais yeeb nkab ntawv na yom. Tag nrho cov yeeb nkab ntawv no puav leej tsis muaj ntaub ntawv thiab tsis muaj uas npe hais tias yog lub teb chaws twg ua los yog muab qhov twg los. Yog li no tsoom nom tswv los yog tub ceev xwm kuj uas nyaj hais tias cov yeeb no kuj yuav tsum yog nqa Suav teb los muag rau Nyab Laj teb, coj los muag, tseem yuav tab tom coj los muag los yog tab tom nqa xwb ces kuj raug tub ceev xwm ntawm Moov Kaiv thiab cov tub peb zeej tub zov nrim teb txhom tau raws li qhov kuv muab coj los piav thiab coj los tham rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog ua ke tag los ntawd. Cov yeeb nkab ntawv Lotus no mas nws kuj yog ib qho uas tsis muaj ntaub ntawv txaus los yog tsis muaj ntaub ntawv coj los yuav coj los muag rau hauv teb chaws Nyab Laj, mas yog cov tub lag tub luam lawv kuj nyiag thiab coj los muag xwb. Yog li no qhov no yog tsis muaj tub ceev xwm saib xyuas thiab txhom tau ces lawv kuj coj los muag noj raws li qhov lawv ua lag ua luam, nyiag kev ua lag ua luam xwb yom. Ces kuj yog ib qho teeb meem kub ntxhov thiab tshwm sim niaj hnub no, tsis hais yav no los tod los yog yav tag los yeej muaj txhua txhua hnub txhua txhua zaus li. Kuv twb coj los piav rau peb sawv daws tau mloog rau lwm tshooj thiab no ces hnub no kuv kuj yuav los muab cov xov xwm no coj los piav rau peb sawv daws li no xwb. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv tshooj YouTube Tub Muab Xov Xwm ntawm no kuv yuav los muab xov xwm txhua txhua hnub los yog txhua txhua zaus txhua txhua as thiv rau peb sawv daws tau mloog thiab tau saib tau kawm ua ke. Ces no thov sawv daws ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab tsoom niam txiv kwv tij neej tsa.